Сәлем программаһы тура эфирда үдешен артабанда дәвам итә. Шулай хөрмәтле достар, 10 августка планлаштырылган Республика ата-әсәйләр форумы сектарында ул икенче вакытка күсәрелде һәм икенче вакытка күсәрелһә, ошо Сара сектарында Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килгән ата-әсәйләр менән түңәрәк өстәл оештырылды. Оның һөдемтәләрен Бөтә дөнья башкортлары курултайы баш белгесе Миләүшә Хәбирова менән барлайбыз. Хәерле иртә. Миләүшә Фәйзиддин кызы, һаумыһыз. Һаумыһыз, Миләүшә Фәйзиддин кызы, Рәсәй төбәкләрендә башкорт телен укытуды оештырудагы актуаль һораулар дип исәпләнгән түңәрәк өстәл ниндәй һөдемтәләр бирде? Бұл түңәрәк өстәлдің мұғайын ең төп һөдемтәһе ул сит төбәктәрдә яшәгән безнең милләттәшләребезнең мына ошондай түңәрәк өстәлгә йыйылып, үҙҙәрен борсаған һорауҙарҙы бергәләп аралашыу булғандыр мұғайын. Сөнки сит төбәктәрдәге милләттәштәр гомумән ата-әсәләр бит инде үҙҙәренең хоҡуҡтары тураһында, үҙҙәренең мөмкинлектәре тураһында мәғлүмәт бар битмәй дип әйтергә мөмкин. Ә бына ошо түңәрәк өстәлдә бит инде безнең Мәғариф министрлығының милли идаралығы вәкилдәре булды, башҡорт телен үҫтереү һәм һаҡлау фонды етәкселәре булды, ресурс етәкселәре булды. Бына ошол күҙгә күҙ ҡарашып, уларҙан инде үҙҙәрен борсаған бик һорауҙарға яуап алдылар. Һәм инде улар үҙҙәрен ситтә айырым йәшәй түгел, ә уларға ярҙам итеүсе кешеләр бар икән, ошо һорауҙарға яуап алыуҙары шул иң төп һөҙөмтә булғандыр дип уйлайбыҙ. Мына Башҡортостандан ситтә йәшәгән региондар тип әйттек, ҡайһы төбәктәрҙән йыйылды беҙҙең милләттәштәребеҙ? Был түңәрәк өстәлдә 70-кә яҡын ҡатнашыусы булды. Беҙ уны онлайн һәм офлайн форматта үткәрҙек. Унда инде Ырымбур, Силәбе, Пермь, Свердловск, Курган өлкәләренән, Татарстан Республикаһында, шулай уҡ Ханты-Мансы автоном округының Нижневартовск һәм Сургут ҡалаларынан вәкилдәр булды. Һәм инде ошо түңәрәккә унда ултырған етәкселәргә һорауҙары булған республикабыҙҙың башҡа райондарынан да беҙ вәкилдәрҙе саҡырҙык һәм онлайн кирегә рөхсәт иттек дип әйтәм инде, саҡырҙык. Башҡорт телен уҡытыу буйынса ҡайһы төбәктә ниндәй проблема, ҡатмарлыҡтар барлығы асыҡландымы? Эйе, сит өлкәләрҙә башҡорт телен индереү буйынса ул проблемалар бар. Ниндәйҙер төбәктә генә айырым проблемалар бар дип әйтеп булмай. Сөнки бөтә ерҙә лә бер үк һорауҙар һәм ул ниндәйҙер кимәлдә асылған, ниндәйҙер кимәлдә һаман да асылырға тора дип әйтәбеҙ инде. Проблемаларға килгәндә ул, мәҫәлән, балалар баҡсаларында һәм мәктәптәрҙә башҡорт төркөмдәре асыу. Ул инде балаларҙың һаны менән бәйле. Балалар һаны әҙ булғанға күрә ул төркөмдәр асылмай дип әйтәбеҙ инде. Асылмаған мөмкинлек, шундай проблемалар бар. Шулай уҡ, мәҫәлән, беҙҙең Силәбе һәм Ырымбур өлкәләрендә, башҡорттар тығыҙ ултырған өлкәләрҙә, мәҫәлән, бәләкәй ауылдарҙа, әгәр дә оптимизация арҡаһында мәктәптәр ябылды икән, улар икенсе күрше ауылға күсеп китһәләр, бына шунда беҙ башҡорт балаларының артабан туған тел уҡымау факттарын беләбеҙ. Шулай кадрҙар мәсьәләһе лә, улар уҡытыусыларҙың булмауы, йәки уларҙың инде курстар үтмәүе дип әйтәбеҙ инде, шундай факттар да бар. Һәм иң төп проблема моғайын беҙҙең милләттәштәребеҙҙең, ата-әсәләрҙең туған телде һайламауҙары, ғаризалар яҙмауы. Йә инде уларға бына шул үҙҙәренең хоҡуҡтары тураһында мәғлүмәт барып етмәүе лә проблема булып тора инде. Һәм тағын бер проблеманы, һорауҙы һыҙыҡ өҫтөнә алырға мөмкин, ул сит өлкәләрҙә халыҡты, беҙҙең милләттәштәребеҙҙе үҙҙәренең артынан әйҙәүсе, рухлы милләттәштәребеҙ булмауы, лидерҙар булмауы. Һәм инде уларға ярҙам итеүсе, уларҙың инде теләктәрен күтәреп алыусы етәкселәрҙең дә ҡайһы ваҡытта булмауы, йә ҡаршы барыуҙары проблема булып тора һәр өлкәлә. Аңлашылды. Йәмәһе бергә нисә кеше йыйылды был форумда? 70-кә яҡын. Сөнки беҙ үҙебеҙҙең офисҡа, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы офисына ла йыйҙыҡ. Кемдәр 10 көндө форумға килеп өлгөргән тип әйтәбеҙ, уларҙы беҙ офлайн үҙебеҙҙең офисҡа саҡырҙык, һәм инде башҡа төбәктәрҙе беҙ онлайн саҡырҙык. 70-кә яҡын ҡатнашыусы булды. Бик һөҙөмтәле һөйләшеү булды. Бына әле региондарға бар ярҙам күрһәтеп торабыҙ дип әйттегеҙ бит, улар үҙҙәрен яңғыҙ йәшәгән белергә тейеш түгелдәр. Башҡортостан ниндәйерәк ярҙам күрһәтә? Башҡарылған эштәр тураһында тулыраҡ һөйләгеҙ әле.
Һуңгы вакытта Башкортстан һәм төбәктәр арасында бәйләнештәр ныгынды дип әйтергә мөмкин. Чөнки һәр министерство, һәр ведомство үзенең юнәлеше буенча ярдәм күрсәтергә тырышып тора һәм ярдәм кылуда. Бөтен дөнья башкортлары курултайы юнәлеше буенча алган вакытта бына безнең һәр төбәктә проектларында Башкортстандың төбәктәрдә Башкортстан мәдәнияте һәм мәгърифәте көндәре үткәрелә. Менә шул проектларында менә гыйнвардан алып без әле өс регионда менә шундый көндәр үткәрдек. Һәм сентябрьдә тагын да өс регионда үткәрәсәкбез. Менә шул проектларында мәктәпләргә, ул якшәмбе мәктәпләре булһынмы, уларга интерактив такталар, проекторлар, шулай ук экран бүләк итү, шулай ук милли костюмнар, музыка коралдары белән тәэмин итү, шулай күзалланган проектларында. Һәм инде әгәр дә ул инде мәгариф системаһы буенча булһа, мәгариф министрлыгы системаһында буенча булһа, ул инде дәреслектәр белән, уку аспектлары белән тәэмин итү, шулай күзалланган бит инде мәгариф министрлыгы буенча ул инде еш кына мастер-класстар үткәрү, урындарда мастер-класстар үткәрүдә күзалланган, шундай ярдәмнәрне күрһәтеп торыла. Шулай ук бына ошо түңәрәк өстәлдән тагын бер һөдемтәһен әйтеп китергә онытканмын. Без инде ундан Нижневартовскадан килгән мәсәлән безнең вәкилләребез менән ошо киләһе уку елында улар инде ару гына балаларның исемлеген төзегәннәр һәм Нижневартовскада инде бына Алла бер хәтип әйтәбез, шулай ук түңәрәк форматында булырмы ул я дәрестән һуңмы асу күзалланган. Шулай ук ярдәмгә килгән вакытта безнең һуңгы һөдемтәләрнең береһе булып, ул Силәбе өлкәһендә, Силәбе калаһында Хикән егеренче балалар баксаһында башкорт түңәрәге асу күзалланып тора. Унда инде мөдире урыс булуына карамастан, шундай безнең милләткә шундай ыңгай карашлы һәм инде киләһе уку елында моны әлеге вакытта ата-әсәләр менән бик әүдем эш алып барыла. Без инде тиз генә аралап бына шул мәгариф министрлыгының вәкилләре менән, ошо мөдир менән осрашуу үткәрдек. Һәм инде бына шулай ук ошо эштең Бөтен башкортлар курултайының ярдәме дип уйлайбыз, дип санайбыз. Ул менә ошо региондардан килгән ата-әсәләр менән башкорт телен укыту буенча һөйләшкән арала проблемалар Өфө, безнең Башкортстандагы ата-әсәләр һәм дә сит регионнардан, аларның уртакмы? Әллә бары Башкортстанда икенче төрлерәкме, әллә сит регионнарда икенче төрлерәкме? Безнең күзаллау буенча. Әлбәттә, сит өлкәләрдә проблемалар сакына аерыла, чөнки Башкортстанда бит барыбыз да безнең урындагы мәгариф идаралыклары, мәгариф бүлектәре, улар аңлайдар һәм төпле еңелрәк асу дип әйтәбез инде. Мәгариф идаралыклары улар ата-әсәләрнең гаризаларына реакциялар әйтәбез инде ыңгайрак. Сит төбәктәрдә бына шул именно итәкчеләрнең карашын табуы, карашын уларны ышандыруы дип әйтәбез инде авыррак һәм монда проблемалар күбрәк. Шулай булганга карамастан бирешмәйбез һәм сит төбәктәрдә лә башкорт телен укыту буенча системалы эш алып баручыларның бөтенләй лә бездән күп итеп сәлам. Сит регионнарда шулай бездә карайлар. Һәммәгә бит кайнар сәламнарыбызны җиткерәбез. Һәр вакыт Башкортстан менән һәм БСТ телеканалы менән бергә булыгыз. Безнең менән студиялы кунакта Бөтен дөнья башкортлары курултайы баш белгесе Миләүшә Хәбирова булды. Һезгә зур рәхмәт. Уңышлы көнегезгә. Рәхмәт.